Anṣuf yes-wen ar tiliẓri Bel Media TV, tiliẓri n yinaẓuren. Azul akk merra fell-awen, aql-aɣ akk nettraǧu dagi. Tout est prêt, les musiciens sont sur place, la balance est faite. Bonne noce, on va passer une très très belle soirée tous ensemble. Tanemmirt-nwen. Aywa, afus. Ur nwiɣ akka teḍru, ad teqqlem d iceṭṭaḥen. Lmulud amek ad t-nettu i yusan ldit allen. Ur nwiɣ akka teḍru, ad teqqlem d iceṭṭaḥen. Lmulud amek ad t-nettu i yusan ldit allen. Yiwen ceččen-as asafu, wa yemmut, wayeḍ yettru. Ur ɣ-izgil wayen iẓaren. Bgayet, Tizi Wezzu, Tubiret s akal yedduxxu, tettawim lewhi s wallen. Tjaḥ tiṭ mi tettwali leɛǧubat i d-yettlalen, tin yeggugem yimi ibeddlen, kkawen ad ttɣaren. Tjaḥ tiṭ mi tettwali leɛǧubat i d-yettlalen, tin yeggugem yimi ibeddlen, kkawen ad ttɣaren. Ttun taqbaylit-nni, tin i sen-yeldin iẓri, ziɣ d ṛṛay i ten-iceɣben, ur teqqim tdukli-nni, mi slan i xalti d mami, yeffeɣ-iten leɛqel dayen, ur teqqim tdukli-nni, mi slan i xalti d mami, yeffeɣ-iten leɛqel. Teqbel dayen. Ya wid ur ngi lxilaf gar tegmat d yiɛdawen, teẓram lḥebb yemxallaf s akerfa, teẓẓlem ifassen. Wid ur ngi lxilaf gar tegmat d yiɛdawen, teẓram lḥebb yemxallaf s akerfa, teẓẓlem ifassen. Asmi ara ken-id-yerr lkaf, tadukla tegri ixulaf, amek ara teḍru yid-wen? Am win yeddan d aqeffaf, yenwa-yas lehna ad tt-yaf, yerḥba icewwaqen. Am win yeddan d aqeffaf, yenwa-yas lehna ad tt-yaf, yerḥba icewwaqen. Am win yeddan d aqeffaf, yenwa-yas lehna ad tt-yaf, yerḥba icewwaqen. Am win yeddan d aqeffaf, yenwa-yas lehna ad tt-yaf, yerḥba icewwaqen. Merci. Amirouche est un chanteur kabyle. Il est de la région de Touviret. C'est un homme engagé, c'est un artiste engagé. C'est un fils de chahid, il faut le mentionner haut et fort. Son père a donné son sang pour cette patrie. Et il a pris position vis-à-vis du pouvoir algérien, de la corruption, de la répression et du déni identitaire. Il a dénoncé tout cela, il a lutté pour Tamazight et il a sorti plusieurs albums dans lesquels il exprime haut et fort ses positions et ses engagements pour sa langue, sa culture et sa patrie. Et ces dernières années, il a pris une autre tangente, il a épousé le programme et les idées du MAK, de Ferhat Mehenni, qu'il assume publiquement, qu'il défend publiquement. Il y a presque une année, il a essayé de chanter en Kabylie, il a été intimidé, menacé, donc il n'a pas pu tenir son engagement, se produire sur scène pour ses fans. Donc aujourd'hui, il est à Montréal. C'est un grand honneur pour nous de le recevoir. Et merci pour toutes et pour tous ceux qui sont ce soir ici. Ceux que je vois ce soir ici, c'est des gens qui savent l'importance de l'artiste. C'est des gens qui sont engagés dans la lutte. Tanemmirt tameqqrant. Xas akkagi dagi lliɣ, ma ul-iw atan di tmurt. Pas longtemps seg wasmi d-uɣaleɣ. Depuis le commencement des événements-agi populaires i d-yeḍran, depuis le mois de janvier, qqimeɣ di tmurt almi d mois de septembre. Ruḥeɣ par détermination. Moi, j'ai toujours dit, le jour où il y aura un soulèvement di tmurt-iw, ad ruḥeɣ pour être parmi mes frères. Et je l'ai fait alammi d le mois de septembre, dayen, tewweḍ tfidi ar yiɣes, kecmeɣ-d ar Fransa, si Fransa ruḥeɣ-d ar dagi ar ɣur-wen, et c'est vraiment, ça fait vraiment plaisir d'être parmi vous. Tanemmirt-nwen tameqqrant. Alors, tagi, c'est l'hommage. C'est simple. Nekk ayen xeddmeɣ, ay atmaten, balak ahat ad d-iban plus tard, mais seg wul i s tidet. En 2018, ssawlen-iyi-d bac ad xedmeɣ l'hommage i Lwennas di tmurt, ruḥeɣ ttwaḥebseɣ, rewleɣ-d par la Tunisie. Azekka-nni, c'était prévu normalement, kan qqimeɣ di tmurt, ad ruḥeɣ ar uẓekka n Lwennas. En fin de compte, ufiɣ-d iman-iw di Tunes. Ayen walaɣ, les images i walaɣ, j'avais des larmes aux yeux. Walaɣ akk ccmayt-agi n le pouvoir algérien, ruḥen-d ar uẓekka n Lwennas. Ugaden i t-yenɣan, wwin-d ijeǧǧigen. Alors, dɣa imiren kan i tturiɣ taɣect-agi. As-nebru i ṭṭbel deg waman. Win ibɣan ɣur-s ad yerzu, s ijeǧǧigen ad yeglu. Lwali neɣ win t-inɣan, rrebrab neɣ d adabu. Dayen as-nebru, s-nebru i ṭṭbel deg waman. Win ibɣan ɣur-s ad yerzu, s ijeǧǧigen ad yeglu. D aneɣlaf neɣ d afennan, anza-s ayen akka yettru. Yessefsay aẓru ay ixeddaɛen laman. Anza-s ayen akka yettru. Yessefsay aẓru ay ixeddaɛen laman. Anza-s ayen akka yettru. Yessefsay aẓru ay ixeddaɛen laman. Ini-as i umaziɣ, ini-as, ḥader ad yettu ayen akk iɛeddan fell-as deg umezruy ad yaru. Tanemmirt i Mass Ɛmiruc, d anaẓur n tidet, d acennay amḥaddi, ṣṣut-is ass-a ibbeɛzeq di tzeqqa n Château. Afus d aḥmayan! Ass-agi ggran di lemtul, Ɛmiruc d Ɛebban Remḍan. Tura yeṭṭef-ik bu wexlul, icemmet-ik am qassaman. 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 Abeḥri siweḍ-as sslam i warrac akk n tmurt-iw, i warrac akk n tmurt-iw. S idurar n Leqbayel din i ḥebbsen atmaten-iw. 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 Alors, pour vous informer, taɣect-agi xedmeɣ-tt, yella yiwen akkenni, yuɣal d'un coup yennulfa-d di tmurt tazzayrit, d aqbayli, yeṭṭef le monopole di tsertit n tmurt iderɣalen. Alors, yiwwas, après une conférence de Mass aselway Ferḥat Mhenni, azekka-nni kan, il a riposté. Mačči d Aɛraben, d aqbayli toujours. Derrière chaque mort d'un Kabyle, il y a un Kabyle. Yenna-ak amek wagi i k-iqqaren ḍegger le drapeau algérien. Dɣa imir kan i s-uriɣ taɣect-agi di lxaṭer-is, teẓram akk d anwa, attan di lxaṭer-nwen. Xedmen-k yirgazen azal, tɣileḍ tewwḍeḍ-d ṣṣeḥ. Tekkateḍ deg ur nuklal, lɛar-ik ur d-ittwafḍeḥ. Xedmen-k yirgazen azal, tɣileḍ tewwḍeḍ-d ṣṣeḥ. Tekkateḍ deg ur nuklal, lɛar-ik ur d-ittwafḍeḥ. Kečč am ttnefxa ubuqal, mellul s berra yecbeḥ. Kečč am ttnefxa ubuqal, mellul s berra yecbeḥ. Ar daxel yuli-t wadal, s zzyada ilefḍen yettraḥ. Ddu, ddu, d lmetl-ik, ay aɣyul ay imṣri. Ddu, ddu, d lmetl-ik, ay aɣyul ay imṣri. Taẓallit d ccrab, ɣur-k akka i d ṣṣwab, tettarguḍ la Kabylie. Taẓallit d ccrab, ɣur-k akka i d ṣṣwab, tettarguḍ la Kabylie. Ddu, ddu, d lmetl-ik, ay aɣyul ay imṣri. Serreḥ i uqerru-k ad ifur, tufiḍ iman-ik amkan. Ɣur-k ad s-d-tebruḍ i waggur, ɣur-k ad tserrḥeḍ i igenwan. Serreḥ i uqerru-k ad ifur, tufiḍ iman-ik amkan. Ɣur-k ad s-d-tebruḍ i waggur, ɣur-k ad tserrḥeḍ i igenwan. Teččiḍ di ṭṭabla n leɛruc, ččan-ak tifeg d iseflan. Teččiḍ di ṭṭabla n leɛruc, ččan-ak tifeg d iseflan. Tasɣart-ik teǧǧiḍ-tt d lbur, tkerzeḍ tin n lǧiran. Tasɣart-ik teǧǧiḍ-tt d lbur, tkerzeḍ tin n lǧiran. J'espère que ur ken-ḍurreɣ ara s wayen akk akka i d-qqareɣ akka si ṣṣbeḥ. Normalement, vous êtes un public averti. Ad d-truḥem ara bac ad tceḍḥem, truḥem bac ad teslem. Alors, xaṭer tikwal, Ma txeddmeḍ akk tuɣac am tigad-agi, tizlatin am tigad-agi, yewɛer lḥal pour nous, la nouvelle génération-agi-nneɣ, ḥemmlen kan amendil, nekkni amendil-nni nexḍa-yas, alors. Mais quand même, yelha tikwal. Ad qqimeɣ ciṭṭaḥ di tefsut taberkant di 2001. Tagi cniɣ-tt après les attentats i yeḍran di Marikan, les Tours Jumelles, après la déclaration de Osama Ben Laden. Xedmeɣ-as tizlit-agi spécialement i netta. Akked ugad-agi i yebɣan ad aɣ-mḥun s tektabt n lḥif. Sɛan yiwet tektabt n lḥif. Nekkni, le peuple berbère, c'est un peuple vraiment naïf. Yezzenz laṣel-is, yezzenz tudert-is, tameslayt-is. En échange, yewwi kan yiwet tektabt tamecṭuḥt. D ayagi. Smeḥt-iyi. Asif deg inselmen yemsed, ay yeqqel-d Muḥemmed. Yeggul ur yeǧǧi yiwen. Di ddunit yebda asefsed. Acu akka yeqsed? Yesseɣlay deg yerwiḥen. Di Qabul asmi yeccahed. Ay yefka lɛahed ad yuɣal d nnbi-nwen. Ay as-yisem laya, sḥeṣlen arrac di twaɣit, ttmettaten ɛliha, ɣur-sen amzun d talalit. Ačammer di lqaɛa, s ddɣel ur yebɣi talwit. Mmi-s n tudna yebɣa ad yessenger ddunit. S yisem laya, yesḥeṣlen arrac di twaɣit, ttmettaten ɛliha, ɣur-sen amzun d talalit. Ačammer di lqaɛa, s ddɣel ur yebɣi talwit. Mmi-s n tudna yebɣa ad yessenger ddunit. Ay allaɣet Leqran, afus irfed ajenwi. Ictel-d di cciṭan, s lay i yerǧem Rebbi. Ay allaɣet Leqran, afus irfed ajenwi. Ictel-d di cciṭan, s lay i yerǧem Rebbi. Di Lafɣanistan, i yerẓa yefka-d imɣi. Nwiɣ ɣer Waɛraben kan, a ziɣ ula d aqbayli. Di Lafɣanistan, i yerẓa yefka-d imɣi. Nwiɣ ɣer Waɛraben kan, a ziɣ ula d aqbayli. S yisem laya, sḥeṣlen arrac di twaɣit, ttmettaten ɛliha, ɣur-sen amzun d talalit. Ačammer di lqaɛa, s ddɣel ur yebɣi talwit. Mmi-s n tudna yebɣa ad yessenger ddunit. Yalla ya la la, yalla ya la la, yalla ya la la. Ur nettruẓ ur nkennu. Yalla ya la la, yalla ya la la, yalla ya la la. Timunent-nneɣ ad teddu. Yalla ya la la, yalla ya la la, yalla. s trugza d tisas. Ferḥet teqbaylit fell-am yuli wass, annay nerfed-it s trugza d tisas. Win ɣ-yugin nugi-t, nḥudd-as tilas, i taɛrabt twaɣit d lḥukm amessas. Win ɣ-yugin nugi-t, nḥudd-as tilas, i taɛrabt twaɣit d lḥukm amessas. Yalla ya la la, yalla ya la la, yalla ya la la, ur nettruẓ ur nkennu. Yalla ya la la, yalla ya la la, yalla ya la la, tilelli-nneɣ ad teddu. Ya général Kari Kari, ay ay, nekkni ur d-aɣ-tezmirem ara, nenna-yawen-d ɛinani, ay ay, l'indépendance i nebɣa. Ya général Kari Kari, ay ay, nekkni ur d-aɣ-tezmirem ara, nenna-yawen-d ɛinani, ay ay, l'indépendance i nebɣa. Ya général Kari Kari, ay ay, nekkni ur d-aɣ-tezmirem ara, nenna-yawen-d ɛinani, ay ay, d l'indépendance i nebɣa. Vive la Kabylie libre et indépendante. Ǧǧiɣ-awen talwit, ar tikkelt nniḍen. Merci beaucoup. Tanemmirt-nwen aṭas aṭas. Merci a Murad a gma, tanemmirt-ik. Merci. Merci à vous. Tanemmirt.